សូមនមស្ការចំពោះគុណព្រះរតនត្រ័យពុទ្ធពធប្រសង្ឃនិងសូមនមស្ការចំពោះព្រះតិរនុត្តរគ្រប់ព្រះអង្គសូមជម្រាបពរញោមញាតិជាពុទ្ធបរិស័ទនៅក្នុងថ្ងៃនេះសូមនាំយកនៅកិច្ចពិភាក្សាក៏ដូចជាកិច្ចសន្ទនាពាក់ព័ន្ធទៅនឹងពិធីឬក៏ជីវិតគូអាពាហ៍ពិពាហ៍របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលព្រះអង្គជារាជបុត្រនៅក្នុងរាជវាំងជាភាសាខ្មែរអង់គ្លេសនៅចំណុចទី6ប៉ុន្តែភាគ2អូខេនេះដូចជាគេ had he got any worries had he got any worries តើព្រះអង្គមានការព្រួយបារម្ភទេ No he felt pity for all beings No he felt pity for all beings ព្រះអង្គមានសេចក្តីអាណិតអាសូរចំពោះសពសត្វទាំងឡាយ What did he think What did he think តើព្រះអង្គបានគិតអំពីអ្វីខ្លះ He thought that he would get all fall in ill and death He thought that he would get all fall ill and death ព្រះអង្គបានត្រិះរិះថាទ្រង់នឹងប្រកាសជាចាស់នឹងឈឺនឹងស្លាប់ What happened one day when he visited the park What happened one day when he visited the park តើមានអ្វីបានកើតឡើងថ្ងៃមួយពេលដែលព្រះអង្គបានយាងទៅឧទ្យាន He saw four strange sights He saw four strange sights ព្រះអង្គបានទតឃើញនិមិត្តទាំងOkay, what are they? What are they? តើនិមិត្តទាំង4នោះគឺជាអ្វីឬក៏តើនិមិត្តទាំងនោះគឺជាអ្វី An old man a sick person a corpse and a noble hermit an old man a sick person a corpse and a noble hermit ឃើញមនុស្សចាស់មនុស្សឈឺមនុស្សស្លាប់និងភេទអ្នក Was the prince king on seeing them Was the prince king on seeing them តើព្រះរាជកុមារបានយកប្រតិទុកដាក់ចំពោះការទតដែរទេ The prince was greatly changed and he understood the nature of life The prince was greatly changed and he understood the nature of life ព្រះអង្គបានទតយ៉ាងយកប្រតិទុកដាក់ហើយបានយល់ពីភាវៈនៃជីវិត What did he think What did he think តើព្រះអង្គបានគិតអ្វីឬក៏តើព្រះអង្គបានគិតពីអ្វីក៏បាន He thought of leaving the world in search of
truth and peace. He thought of leaving the world in search of truth and peace. ព្រះអង្គបានគិតពីការចាកចេញពីខេរវៈដើម្បីការស្វែងរកសេចក្តីស្ងប់ពិត Did he receive any happy news when he was in the park? Did he receive any happy news when he was in the park? តើព្រះអង្គបានទទួលដំណឹងសោមនស្សដែរទេពេលដែលព្រះអង្គនៅឧទ្យាន He was informed that a son was born into him. He was informed that a son was born into him. ព្រះអង្គបានទទួលដំណឹងថាបុត្រាបានប្រសូតហើយ Was he glad to hear the news? Was he glad to hear the news? តើព្រះអង្គសប្បាយរីករាយទេដែលបានឮដំណឹងនេះ He was not. He regarded his first and only son as a feather. He was not. He regarded his first and only son as a feather. ព្រះអង្គមិនសប្បាយប្រតិទេព្រះអង្គបែរជាគិតថាបុត្រជាចំណងទៅវិញ What did he say? What did he say? តើព្រះអង្គបាននិយាយពីអ្វី He said Rahu Chato A feather has arisen. He said Rahu Chato A feather has arisen. ព្រះអង្គថារាហុចាតោចតោខេរាហុចតោជាចំណងបានកើតឡើងហើយ Hearing it, how did King Siddhartha name his grandsons? Hearing it, how did King Siddhartha name his grandson? តាមដែលឮមកតើតាមដែលឮមកថាក៏បានដែរតើព្រះបាទសិទ្ធត្ថនៈថ្វាយនាមចៅរបៀបណាចៅប្រុស He named him Rahula. He named him Rahula. ព្រះបាទសិទ្ធត្ថនៈបានដាក់នាមចៅថា Rahul កុមារថែមកុមារទៀតក៏បានដែរ What happened on his way home? What happened on his way home? តើមានអ្វីកើតឡើងតាមផ្លូវទៅកាន់រាជធានីវិញ A young lady named Kisa Gautami seeing him other. A young lady named Kisa Gautami seeing him other. Okay, other. មានស្ត្រីម្នាក់នាមថាកេសាកុតមីបានឃើញហើយពោលថាក៏បានដែរពោលថាម៉េច Okay, Niputa Nuna Sa Mata Niputa Nuna Sopita Niputa Nuna Sanari Jasa Yang Idiso Pati ក្នុងភាសាបាលី Okay, Niputa Nuna Sa Meta Niputa Nuna So Pita Niputa Nuna Sa Neri Yasa Yang Itiso Pe
What does these words mean What does these words mean តើពាក្យបាលីទាំងនេះមានន័យយ៉ាងម៉េច Okay មានន័យថា peaceful is the mother Peaceful is the father Peaceful is the wife who has such a husband as him មួយប្រែថាពោលថាបានដែរ Peaceful is mother សេចក្តីសុខនៃមាតា Peaceful is the father សេចក្តីសុខនៃបិតា Peaceful is the wife សេចក្តីសុខនៃភរិយា Who has such a husband as he រមែងកើតមានចំពោះបុគ្គលណាដែលមានប្តីដូចព្រះសិទ្ធត្ថអញ្ចឹងមានន័យថាព្រះអង្គនឹងគឺមានភាពជាមាតាផងជាបិតាផងជាភរិយាផងអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយ Had this saying any effect on him Had this saying any effect on him តើសុភាសិតខាងលើនិយាយសំដៅលើព្រះអង្គមែនទេ Yes he was urged to seek peace Yes he was urged to seek peace ប្រកបណាស់ព្រះអង្គបានជំរុញឲ្យស្វែងរកសេចក្តីសុខក្សេមក្សា How did he show his gratitude to the lady? How did he show his gratitude to the lady? តើព្រះអង្គសម្ដែងសេចក្តីដឹងគុណចំពោះស្ត្រីម្នាក់នោះដោយរបៀបណា By setting his necklace as a present to her. By setting his necklace as present to her ដោយបញ្ជូនខ្សែករបស់ព្រះអង្គផ្ទាល់ជាកាដូសម្រាប់ស្ត្រីនោះ Thank you អូខេនៃពាក្យ1ពាក្យទី6អូខេបានបញ្ចប់ត្រឹមប៉ុណ្ណឹងអូខេ Thank you ជួបគ្នានៅវីដេអូក្រោយសូមអរគុណចំពោះការតាមដានគឺមានការខូចឆ្គងយ៉ាងណាគឺសូមមេត្តាអធិស្ឋានការចែករំលែក